Nyob zoo ib tsoom mloog txhia leej txhua tus, zoo siab ntau hnub no nej txawm tig rov qab los koom kuv nyob rau zaj no. Nyob rau zaj no los kuv kuj yuav rov qab los tham txog hais txog Vaj Tuam thiab Xeeb nkawd tua dab phim nyuj vais nyob rau sab roob Pham Npeem rau peb tau mloog tsim kev lom zem nyob rau hnub no. Yog li no vam thiab cia siab hais tias tsoom niam cov txiv, tsoom phooj cov ywg los yog tsoom mloog txhua leej txhia tus, nej yuav rov qab sib coj los koom mloog nyob rau zaj no ua ntu zus los mus, thaum pib los txog thaum xaus seb kuv yuav muab tham tau lom zem txaus ntshai mus zoo li cas rau nej tus kheej mog. Nyob rau zaj no los kuj yog ib zaj uas tshwm sim nyob rau xyoo 1963, yuav tawm mus rau 64 ntawd. Nyob rau lub caij lub nyoog thaum ntawd nyob rau ntawm lub teb chaws Los Tsuas ces kuj txawm muaj ib lub zos hu zos Dej Txias. Lub zos Dej Txias no ces kuj muaj peb cov Hmoob los nyob rau hauv kuj tsis tshua coob npaum li cas, muaj thaj tsam li 15 yim los yog 14 yim nyob rau hauv xwb. Vim lub caij nyoog thaum ntawd mas lub teb chaws kuj tsis tau tiaj tus nawb, ces cov niam cov txiv mus nyob ua zej ua zos tsim zej tsim zos los kuj txawm tsawg tsawg tas zog xwb. Tej lub zos ces kuj muaj thaj tsam li 10 yim xwb los kuj muaj, ho coob kawg nkaus los 17 18 yim neej nyob rau hauv xwb los kuj muaj nawb. Yog li no nyob rau ntawm lub zos Dej Txias ntawd ntsia ntsoov mus rau sab hnub tuaj, ces kuj txawm muaj ib lub roob uas sawv dub nciab nyob rau tid. Lub roob tid ces cov niam cov txiv lawv txawm hu hais tias roob Pham Npeem. Nyob rau sab tid mas tsiaj nruab nrag mas coob coob tas zog li nawb. Kauv qaib qus nraj yij npua teb sai mos lwj tej los kuj txawm tshuav coob coob tas zog. Vim nyob rau sab tid mas hav zoov loj loj thiab kuj txawm tshuav ib tug dab phim nyuj vais heev heev nyob rau sab tid. Ces cov neeg los nyob rau lub zos Dej Txias no los nyob tsawg tsawg xwb ces nyob rau sab tid ces lawv tsawg tsawg zaus mas lawv thiaj mus yos txog nyob rau sab tid xwb. Nyob rau tej ntug zej ntug zos los hav zoov loj loj tas zog, thiab tsiaj nruab nrag coob coob ces lawv yos ze ze tej ntug zej ntug zos, ces tej thaum kuj txawm tua tau tej tug kauv tej tug npua teb coj los noj thiab. Ces nyob rau lub roob Pham Npeem no ces ib nyuag ncua kev thiab ces cov niam cov txiv lawv kuj tsis tshua mus yos heev nyob rau sab tid. Nyob rau yav ntuj qub qab thaum ntawd mas tsiaj nruab nrag coob coob li hais tas zog nawb. Hais txog txoj kev mus laij mus yos hav zoov tua tsiaj nruab nrag xwb ces yeej kub kub siab tas zog. Tab sis mas lub zoov twg muaj tsiaj nruab nrag coob tshaj ces lub zoov ntawd ces yeej yuav tsum muaj tsov los yog muaj dab phim nyuj vais nyob rau hauv thiab. Ces cov niam cov txiv muaj qee leej thiaj raug tsov tom tuag los kuj muaj, thiab raug dab phim nyuj vais tom tuag los kuj muaj thiab nawb. Yog li no nyob rau hauv lawv lub zos Dej Txias hauv ces kuj txawm muaj ib tug txiv hlob hu Hlob Vaj Tuam. Hlob Vaj Tuam no kuj yog ib tug neeg uas muaj hnub nyoog thaj tsam li 45 xyoos, kuj yog pha nrab neej ntawd lawm thiab. Hlob Vaj Tuam no mas kuj yog ib tug neeg uas txawj txawj khawv koob tas zog, khawv koob puas tsav puas yam los Hlob Vaj Tuam yeej txawj tag li nawb. Thiab Hlob Vaj Tuam kuj yog ib tug muam pha uas tua tsiaj nruab nrag keej tshaj thiab kuj yog ib tug neeg uas mam mam nqaij tag zog. Nrog Hlob Vaj Tuam mus yos thaum twg ces yeej tau nqaij ev los mus tsev xwb, ces cov neeg kuj xav xav nrog Hlob Vaj Tuam mus yos ua ke li. Yog li no nyob muaj ib hnub ces Hlob Vaj Tuam txawm mus yaum Xeeb. Xeeb no tej zaum yog Phaj Tub lawm. Xeeb no mas kuj yog ib tug hluas uas nyuam qhuav yuav poj niam muaj me nyuam li ob leeg. Xeeb thiab Hlob Vaj Tuam nkawd ces nkawd kuj keev mus yos ua ke. Ces mus yos thaum twg ces yeej tau nqaij npua teb los yog nqaij kauv ev los mus tsev xwb. Hlob Vaj Tuam tuaj mus yos thaum twg ces yeej keev tuaj mus yaum Xeeb ua Hlob Vaj Tuam khub mus yos ua ke. Yog li no nyob rau hnub ntawd ces Hlob Vaj Tuam txawm tuaj yaum Xeeb kom Xeeb thiab Hlob Vaj Tuam nkawd mus yos puag tim roob Pham Npeem. Ces mus hais Xeeb ces Xeeb txawm hais rau Hlob Vaj Tuam tias, Ub hlob, nyob rau sab tid mas wb ob leeg xwb mas ntshe tsis tau luag vov. Ces Hlob Vaj Tuam txawm hais rau Xeeb tias, Ab, yuav ntshai dab tsi os? Mus ua ntsiag to mus xwb, yus tsis thab lawv los lawv yeej tsis thab yus thiab. Es nyaj yuav tsis ntshai dab tsi, es koj npaj nawb, npaj kuv mus npaj pem tsev thiab es kuv tuaj wb mus yos li ob mom tim roob Pham Npeem twb ib mam li los, muaj hauj lwm dab tsi los wb mam li mus ua. Ces Hlob Vaj Tuam txawm hais li ntawd rau Xeeb ces Hlob Vaj Tuam txawm los npaj khoom pem tsev no. Ces los ntim tsuag tsuag ib qho nyuag txhuv ces los muab ib lub nyuag lauj kaub ntsaws nkaus rau hauv lub nyuag nab npoo laus. Ces Hlob Vaj Tuam txawm muab kiag rab riam coj los txib ces txawm muab kiag rab phom Hmoob coj los khuam kiag rau nram xub pwg. Ces Hlob Vaj Tuam kuj khaws nkaus npoo laus ev tawm plaws rau nraum zoov. Ces Hlob Vaj Tuam xav zoj tias, Ub, ntshe lam nqa ib qho nyuag quav ciab ntab ua luag hos. Ces Hlob Vaj Tuam rov qab nkag plaws rau hauv tsev ces rov qab mus muab kiag tau ib qho nyuag quav ciab ntab muab puab los nkaus lub nyuag qes pov kiag rau hauv lub niag nab suab pob. Ces Hlob Vaj Tuam tuaj mus txog rau nram Xeeb ces Xeeb kuj npaj tau lawm na. Npaj tau ces Hlob Vaj Tuam thiab Xeeb nkawd kuj tau tuaj mus yos nyob rau tim roob Pham Npeem. Nyob rau sab tid mas hav zoov loj loj tas zog. Cov niag maib duj thiab cov niag ntoo nkoj txuam rau cov niag uas toov laj tej ces yeej ntxoov nyos rau ub rau no. Ces yeej sib qoj qiv qiv qev qev ho cua ntsawj ces yeej cov niag uas nplooj toov laj tej ces yeej ntxeev dawb lug lias rau ub rau no, thiab txias txias siab tas zog nawb. Ces thaum uas hlob Vaj Tuam thiab Xeeb nkawd tuaj mus txog ntua rau tim roob Pham Npees ces ub, hav zoov loj loj ces Xeeb xav zoj rau hauv siab tias, Ub, hav zoov loj tag npaum no, txias siab tag npaum no, ib chim zoj es hlob muab wb faib ib leeg mus ib qho mas ntshe yuav tsis tau luag. Ces Xeeb xav zoj li ntawd ces zoo nkaus Xeeb haj yam tsis tau luag heev nawb. Ces ua li cas hlob Vaj Tuam thiab Xeeb nkawd txawm taug ib lub nyuag kwj ha rau pem es mam li nce mus rau saum chaw so. Ces ua li cas nkawd taug lub hav ntawd nce toj rau pem ces tsob tauv laj twg uas loj ces yeej muab rho npaug noj tag li ntag. Yeej noj tshiab tshiab qub qub pov liab pis vog rau ub rau no. Ces Xeeb xav zoj tias, Ub, los cov laus tias noj noj npaug tauv laj li no mas yog dab phim nyuj vais no. Ces Xeeb xav kiag li ntawd ces zoo nkaus twb nyob kiag ntawd lawm ntag. Xeeb ib ce ces yeej sawv pob qav kaws zom zaws ho plaub hau ces yeej xob pes vog li. Yog li no nkawd mus txog ntua pem toj zog ces nkawd txawm nce kiag rau saum laj, uas yog qhov chaw uas lawv ib txhiab ib txhis lawv tuaj lawv yeej keev tuaj mus so nyob rau saud. Mus txog saud ces hlob Vaj Tuam nkawd txawm mus txiav tau plaub nyuag ntiv ncej coj los txheem ua lub nyuag pheeb suab es tso khoom rau hauv. Ces nkawd mus txiav tau plaub tug ntiv ncej los txog ces nkawd mus txiav cov niag nplooj qhaus coj los vov rau. Ces nkawd vov tau ces hlob Vaj Tuam txawm hais rau Xeeb tias, Ub Xeeb, ntshe wb yuav tau mus nrwb li plaub tsib yav cov taws, kwv coj los tso qhov no, ib chim zoj yog wb los lig wb thiaj li muaj taws ua mov noj. Ces Xeeb txawm tias, Ua li los ua li, mus kwv ces mus xwb, ib chim zoj wb los lig ib tsam ces wb tsis paub mus nrwb taws qhov twg los rauv lawm. Ces hlob Vaj Tuam thiab Xeeb nkawd txawm mus kwv tau li plaub tsib yav cov taws loj nkaus plab hlaub los yog ncej puab ntawd coj los tso rau ntawm lub tsev pheeb suab uas nkawd khaum tso khoom ntawd. Ces lub sij hawm thaum ntawd ces ntshe yuav yog li 3 moos rau yav tsaus ntuj ntawd lawm. Noog daj tej ces yeej quaj zom zaws saub zom zaws li lawm. Ces hlob Vaj Tuam txawm hais rau Xeeb tias, Ub Xeeb, koj mus no rau sab tid nawb, ho kuv mus no rau puag sab nraum roob sab nraud, ib chim zoj wb mam li los sib ntsib ntawm chaw nyob ntawm no. Ces Xeeb txawm hais rau hlob Vaj Tuam tias, Ub hlob, niag hav zoov loj loj ntshe kuv tsis tau luag as. Ces hlob Vaj Tuam txawm hais rau Xeeb tias, Ob, ua siab tawv tawv mas, nim yuav muaj dab tsi os, ua siab tawv qhawv thiaj li tau tua tsiaj hos. Ces txawm hais li ntawd rau Xeeb ces hlob Vaj Tuam txawm tias, Koj mus no rau puag tid nawb, tid mas muaj ib tsob txiv qhib mas lub sij hawm no tab tom zeeg zeeg, yav tas los peb tuaj ces kuv twb tua tau ib tug npua teb tim tsob txiv qhib tid. Es koj mus saib seb puas noj li cas, ib chim zoj wb mam li los sib ntsib qhov no. Ces txawm hais li ntawd rau Xeeb ces, Ub, tsam no tsis mus los ua li cas, tuaj txog ib zaug lawm, ib tsam yus ho nyob ntawm chaw no xwb ces hlob Vaj Tuam ho cem thiab. Ces kav liam los ua siab tawv tawv mus kiag rau tid seb ho puas muaj npua teb los noj txiv qhib li cas. Ces Xeeb txawm mus rau phab xis lawm, ho hlob Vaj Tuam txawm ntxeev ntawm phab lauj rau sab nraum roob sab nraud lawm na. Ces Xeeb mus txog rau sab tid ces ub, npua teb ces tsis paub hais lauj, los noj tsob txiv qhib tid ces tsis paub hais neev ces laug lwm xwb lauj. Los tshiab tshiab qub qub hauv hauv ces zeeg tsawg lub ces noj tsawg lub li ntag. Ces Xeeb txawm lug zog ntawm tsob txiv ntawd tsis deb rau pem toj zog. Pem mas muaj ib tsob nyuag ntoo uas siab thaj tsam li txij nthab ntawd. Tsob ntoo ntawd ces kuj ua ntiv zoo zoo pav ntoo nyob rau saud zaum zov npua teb noj txiv qhib ntawd. Ces Xeeb txawm txiav tau ob peb nyuag ntoo ces Xeeb txawm tu tau ob txoj mab ces txawm nce mus rau saud ces txawm mus pav tau ib lub nyuag lawj nyob rau saud. Ces Xeeb txawm nyob saud zov npua teb na. Ces ub, cua ces yeej tuaj nplawm ntuj ntws ntuj ntws ho ntoo ces yeej sib qoj qis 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 qev, ho noog daj ces yeej saub zom zaws li ntag. Ces Xeeb zaum zaum zov tib pliag zoj ua cas txawm siv maub kig kuag kig kuag kig kuag los mus. Ces ub, maub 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 los txog ntua ntawm tsob txiv qhib uas Xeeb mus saib noj noj ntawd. Ces ua li cas Xeeb ntsia kiag ua cas tib tug twm npua txoob dawb paug txho paug los, ua cas los ntsuas npluj nploj npluj nploj. Xeeb nta kiag phom moob nyuam qhuav tsa kiag ua qau qoos rau, ua cas rov qab ntsia kiag khav khav ua cas txawm siv yog tib tug phawj kauv uas kaus tshwm dawb paug thiab ntag. Ces Xeeb xav zoj tias, Ub, ua cas puas tas kuv ntsia zoo nkaus tus npua los sav, ua cas tsam no yog tus kauv lawm? Xav zoj tsis tua, xav zoj tias, Ub, ib tsam yog qhov muag txaij xwb. Ces rau ntua rau nraub tso ces ua kiag qau qoos ces tib teg nkig nkuav na. Tib teg nkig nkuav ces Xeeb yeej pom zaum ntua rau ntawd li lawm ntag. Yeej tsis pom nti yeej tsis pom khiav rau qhov twg li lawm. Ces Xeeb tso plhuav phom moob rau saum lub lawj saud ces Xeeb txawm nqis ceev nrooj los mus. Ces los mus txog ntua ces Xeeb mus xauj ces ub, ua cas pom tib pawg ntshav ntws ntshiab si rau ntawd xwb. ho yeej tsis pom tuag nyob rau qhov twg li. Ces Xeeb txawm xav zoj tias, Ua cas ua qoos tag npaum no ua cas txawm tsis tuag thiab, es khiav rau qhov twg lawm? Ces Xeeb xam ncig lees ib cheeb tsam ze ntawd los yeej tsis pom tuag nyob rau qhov twg li. Ces Xeeb xav zoj tias, Ub, kav liam lauj, rov qab mus zaum saum chaw ib tsam ces ho los muaj lwm tus los thiab. Ib chim zoj es Hlob Vaj Tuam los, Hlob Vaj Tuam ib mam li tuaj nrhiav, mam li tuaj taug ntshav. Ces Xeeb rov qab los ceev nrooj rau pem chaw pem no ces rov qab nce kiag rau saum uas lub lawj saud. Ces mus zaum zaum saud ces, ub, ua cas tsam no cas cua loj loj ho ntoo ces sib qoj qis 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 qev, ho tej nyuag nplooj toov laj tej ces yeej ntxeev dawb lub lias ho yeej nplawm cua vig vig voog voog rau ub rau no. Ho tuaj tib co cua txias txias ua rau ib ce sawv sawv pob qav kaws ho plaub xob xob tas zog li nawb. Ces ua li cas Xeeb zaum zaum tib pliag zoj xwb ua cas txawm sis hnov kiag ib lub suab hu Xeeb thoob thoob li Hlob Vaj Tuam lub ntag. Txawm sis hu kiag tias, Xeeb, puas muaj tsiaj dab tsi los li na? Koj puas tau tua dab tsi li os? Ces Xeeb yuav luag teb, Xeeb xav zoj tias, Ub, niag hav zoov loj loj thiab Hlob Vaj Tuam twb paub tsob txiv no thiab paub chaw nyob tag. Yog tias Hlob Vaj Tuam no ib pliag zoj Hlob Vaj Tuam yeej los pem kuv xwb ntag, kav liam txhob teb. Ces ua li cas hu kiag li ntawd xwb ces rov qab ntsiag to li lawm na. Ces tib pliag zoj rov qab tias, Xeeb, puas muaj tsiaj dab tsi los li na has? Ces Xeeb twb yuav luag teb, ces Xeeb xav zoj tias, Ub, kav liam lauj, ib chim mus txog tim chaw nyob ho yog Hlob Vaj Tuam hu kuv es kuv tsis teb Hlob Vaj Tuam, Hlob Vaj Tuam ho cem kuv no los kav liam lauj, kav liam txhob teb lauj. Ces Xeeb zaum zaum tib pliag zoj na, ces ua li cas ib tsob niag uas ntoo nkoj nyob ze ze ntawm tsob txiv qhib ntawd ua cas zoo nkauj cia li dam ntov voob tsuag ntawd ces ntoo co nto ces hu, Xeeb ceeb nkaus ces ib ce ces sawv pob qav kaws zom zaws ho plaub hau ces xob pig vog li ntag. Ces Xeeb ntsia kiag tom tej rau nrad rau pem los yeej tsis pom dab tsi li. Ces ub, tsam no tsis tau luag lawm lauj, tsaus ntuj dub kiag lawm. Ces Xeeb nqis kiag los ua cas Xeeb xuas kiag ua cas tsis pom Xeeb lub nab suab pob lawm. Ua cas Xeeb mam li saib kiag hauv av ua cas Xeeb yeej khuam rawv ntawm uas duav ua cas Xeeb lub nab suab pob thiaj plam nyob rau hauv av lawm thiab. Ces Xeeb nqis tsuag tsuag los txog ces ub, ua cas Xeeb lub nab suab pob ces lo ntshav liab ploog li lauj. Ces tsam no ces Xeeb xav zoj tias ua cas txawv tag npaum no li os. Ces Xeeb khaws nkaus lub nab suab pob ces hu, ua cas hu kiag ob peb suab nrov nrov lawm ntag lauj. Xeeb, Xeeb no na. Ces thooj nkaus li Hlob Vaj Tuam thiab ntag lauj. Ces tsam no ces cua ces loj loj heev lawm lauj, ntsawg pem ntsawg nrad ho ntoo ces sib qoj ntij ntij nthaj nthaj li lauj. Ces tsam no ces Xeeb ces ntshai li ntshai lauj, Xeeb ces rho sa ntws khiav sab tid los lauj. Khiav los txog tim chaw nyob tim no ua cas qhov twg los qhov qhuav qhawv xwb, Hlob Vaj Tuam yeej tsis tau los li. Ces ub, tsam no ntshai dhau li lawm. Hav zoov loj li loj xwb tsis paub mus nrhiav Hlob Vaj Tuam qhov twg li thiab. Ces kav liam lauj, ywj mus phab no rau sab nraud es mam li mus hu sab nraud seb Hlob Vaj Tuam nyob rau qhov twg lauj. Ces Xeeb xa phab uas hav zoov loj loj ntawd rau sab nraud Hlob Vaj Tuam ces tsis paub hais lauj. Maub kig kig kua kua mus txog ntua sab nraud ces tsa hlo suab hu Hlob Vaj Tuam lauj. Hlob, Hlob no na. Ces hu kiag thawj suab ces ub, Hlob Vaj Tuam yeej hnov thiab Hlob Vaj Tuam xav zoj tias ub, ua cas niag tsov tom no tsis tau luag los ua cas lauj, los yog dab tsi hem ua cas lam hu li no. Hav zoov loj li loj no cas tsis nyob twj ywm tod kuv mam li los, thiab ua li cas tsis qwv nplooj xwb lauj, hav zoov loj tag npaum no txawm tsa suab hu thiab. Yeej yuav tsum yog muaj dab tsi ua li cas rau Xeeb lawm xwb ntag. Ces ua li cas Xeeb rov qab hu kiag suab thib ob ntxiv ces ub, tsa suab quaj lawm ntag lauj. Ces Hlob Vaj Tuam tias ub, yeej yog Xeeb ntshai heev lawm ntag na. Ces Hlob Vaj Tuam khaws nkaus phom ces rho ruam sib nrha los mus lauj. Nce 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 nrad los nto plaws saum dawm ces ub, ua li cas Xeeb zaum tib pob ces Xeeb quaj vuj vwg vuj vwg ntag. Ces Hlob Vaj Tuam tias ua cas na Xeeb, ua cas koj lam tau lam quaj li ko na? Ua li cas? Ces Xeeb tias ub hlob, dab tsi hem kuv, hem kuv es kuv ntshai dhau li lawm kuv thiaj quaj. Ces Hlob Vaj Tuam tias txhob quaj txhob quaj, es ua li cas? Ces Xeeb txawm hais rau Hlob Vaj Tuam tias ub hlob, hu kiag thooj li koj hu kuv ntag. Hu hu ces kuv tsis teb ces ub, muab kuv lub nab suab pob txo rau hauv av ces kuv los khaws tau ces kuv lub nab suab pob ces ntshav li ntshav xwb. Ces Hlob Vaj Tuam ntsia kiag ces ub, ua cas Xeeb lub nab suab pob ces ntshav liab ploog xwb ntag. Ces Hlob Vaj Tuam mam li tsa kiag taub hau mloog zoo zoo rau tim uas nkawd qhov chaw nyob ua cas ub, ib ib awj awj cuag npua sib tog tid li. Ua ib pliag zoj cas quaj ib suab zeb no thiab no na. Ces tsam no ces Hlob Vaj Tuam nkawd ceev nrooj los mus ces ub, ua cas nkawd los txog ntua tim chaw nyob ua cas nkawd tej khoom tej txhuv noj tej ces muab dua ces nchuav dawb pig vog rau ub rau no li na. Ces tsam no ces tsis paub hais lauj, ntoo ces sib qoj qi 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 qev nyob nyob ib sij vau ib tsob nrov voob nram kwj ha tuaj li. Ces tsam no ces hlob Vaj Tuam xuas zog hauv nab suab pob ces thau teeb ntais los rauv taws na. Ces hlob Vaj Tuam thau ntais los rauv tsuag tsuag taws ciaj cig nra thuv ntag. Ces tsam no ces tsis paub hais lauj, khiav cuag ib tug aub khiav ces vij vij vooj vooj tsij tsij tsuaj tsuag tib plhaw pem tib plhaw nrad ze ze nkawd ib ncig nyob ntawd lawm xwb ntag. Ces hlob Vaj Tuam muab kiag cov cav taws loj ntawd coj los cuam tsuag tsuag ces cig lam lug ces pom kev lam thab lauj. Ces ua cas tib pliag zog na, tib pliag zog thaj tsam li 30 nas this ntawd ua cas txawm siv kho kho suab puag nram kwj ha nce tuaj ntag. Ces ua cas kho kho suab tuaj txog ua cas tib tug txiv yawg nplog pob thawj dub nciab ho maub dub tuaj xwb. Ces tuaj txog ces txawm hais rau hlob Vaj Tuam nkawd tias, Neb tuaj yos ua si los? Rau hlob Vaj Tuam ces hlob Vaj Tuam tias, Wb tuaj yos ua si. Es phoj xiaj koj tuaj mus dab tsi? Ces niag nplog pob thawj ntawd txawm hais rau hlob Vaj Tuam tias, Kuv tuaj mus yos ua si thiab, tab sis mas xyov kuv cov phooj ywg mus rau qhov twg tag li lawm. Es tsam no kuv poob zoo kuv nrhiav tsis tau kev mus rau tom kuv cov phooj ywg li lawm, es kuv hnov tsw pa taws pem no kuv thiaj li nce los pem no xwb. Ces txawm hais tib niag nchav nchav li ntawd rau hlob Vaj Tuam. Ces ua li cas niag txiv yawg nplog pob thawj no cia li los zaum nte taws li lawm lauj. Nte nte taws ib pliag zoj ua cas lam tau lam luag hw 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 no na. Ces niag kaus yeej daj rhuv li ntag. Ces tib pliag zoj ces txawm hais rau hlob Vaj Tuam tias, Ub xiauj, ua cas nqhis luam yeeb ua luaj li, koj puas npaj tau luam yeeb tuaj thov ib kab haus soj? Ces hlob yeej paub hais tias nws hais li ntawd ces tej zaum nws yuav hais seb yus puas muaj khawv koob dab tsi, yog tsis muaj ces nws yuav muab yus tom noj ntag. Ces hlob Vaj Tuam txawm tias, Npaj tau ib nyuag kab thiab, es saib puas haus xwb. Ces niag txiv yawg nplog pob thawj los yog niag dab phim nyuj vais ntawd txawm tias, Sim muab los kuv haus seb nej cov luam yeeb Hmoob ho puas qab li cas. Ces hlob Vaj Tuam txawm cev kiag rab niag phom Hmoob rau na. Cev nkaus phom Hmoob rau ces niag nplog pob thawj los yog niag dab phim nyuj vais ntawd cia li npuav kiag lub niag ntsis phom lauj. Ces hlob Vaj Tuam ua kiag qo qoo nram no tib zuag ces ua cas feeb hlo ntag lauj. Feeb hlo ua cas txawm siv nti kiag tau vog niag hlau uas hlob Vaj Tuam muab xaub rau hauv nrov pauj rau ntawm ntug cub. Ces txawm luag ob nyuag suab hw hw hw, ua cas luam yeeb Hmoob qab li no xwb. Ces tsam no hlob Vaj Tuam saib zoj ua cas tus dab phim nyuj vais los yog tus txiv yawg nplog pob thawj no txawm hais li no rau hlob Vaj Tuam thiab. Ces tsam no tsis tau lawm lauj. Ces hlob Vaj Tuam tswm tsuag tsuag tswm tsuag tsuag tau ib phom thiab ces hlob Vaj Tuam txawm xuas zog hauv nab suab pob, ces muab kiag thooj quav ciab uas hlob Vaj Tuam nqa tom tsev nqa ua luag ntawd tuaj, puab tsuag tsuag tau ib lub qe na. Ces hlob Vaj Tuam txawm txheev kiag ib zaj khawv koob rau lub qe ntawd ces cig liab ploog ces hlob Vaj Tuam khaws nkaus xaub kiag lawv liag yav kav hlau uas hlob Vaj Tuam muab xaub rau hauv rab phom hauv. Ces ua cas niag dab phim nyuj vais los yog niag uas txiv yawg nplog pob thawj ntawd txawm hais rau hlob Vaj Tuam tias, Puas muaj ntxiv lawm? Ces hlob Vaj Tuam txawm teb tias, Muaj kawg, luam yeeb Hmoob mas tshuav ntau, seb puas saj ntxiv lawm. Ces niag dab phim nyuj vais ntawd tias, Muab los kuv haus ib kab ntxiv soj. Ces hlob Vaj Tuam cev nkaus lub niag ntsis phom Hmoob rau ces ua cas rov qab npuav nkaus ntag na. Ces hlob Vaj Tuam tib zuaj nram no mus ces ua cas zaum no quaj tib suab lawm ntag lauj, zeb no na. Ces ua cas txawm siv khiav tig toog tig toog ho tshuab plig plej plig plej rau nrad lawm. Ces ploj ntais nrad ces hlob Vaj Tuam rov qab tswm tsuag tsuag tswm tsuag tsuag ces ua cas ploj ntais tib pliag thaj tsam li kaum tawm nas this xwb na. Ces tsam no los kiag ces tib tug liab ces nkag khawv kha los mus ntag. Ces ua cas los txog ntua ces tsis paub hais lauj, qhov ncauj ces los ntshav liab ploog ho hlev kaus nyas lawm xwb lauj. Tsam no ces hlob Vaj Tuam thau kiag thooj quav ciab hauv coj los puab tsuag tsuag tau ob tug nyuj na. Ces hlob Vaj Tuam rov qab xuas zog, thaum ntawd zoo nkaus hlob Vaj Tuam twb qhwv tau ib co qe kav theej tso rau hauv nab thiab. Ces hlob Vaj Tuam thau kiag cov qe kav theej ntawd coj los tim nrog ob tug nyuj ciab ntawd ces txheev tsuag tsuag ces qe kav theej thiab ob tug nyuj ciab ntawd ces cig liab ploog ntag na. Cig liab ploog ces hlob Vaj Tuam txheev kiag ib zaj ces ya nrov le nrov npawj hauv siab ntag lauj. Ces tsam no ces tsis paub hais lauj, tso plhuav cev vau qhov ntawd rau nrad ces tig toog tsuag tig toog tsuag ces hawj yuv ua ib w w cuag cov twm npua sib tog xwb lauj. Ces ua li cas mus txog kiag puag nram kwj ha ces ua cas quaj kiag ob suab nrov nrov puag nrad tuaj yeej mloog tsis tau li, cuag lub hav nrad ces tawg tag li lawm ntag. Ces ua li cas mus rau nrad tib chim zoj 30 nas this ces hlob Vaj Tuam rov qab txheev kiag ces ob tug nyuj ciab ya nrov le los mus ntag. Los txog ntua ntawm hlob Vaj Tuam ces poob nrov pauj ntawm hlob Vaj Tuam xwb ntiag ces hlob Vaj Tuam mas ntsia ces ua cas ob tug nyuj ciab ces los ntshav liab ploog xwb. Ces lub suab uas qw thiab quaj ntawd ces mam li ntsiag zus ntsiag zus ces zoo nkaus ntsaj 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 ntsiag rau puag nram kwj ha nrad lawm. Ces cua mam li tus zuj zus tus zuj zus nawb. Ces Xeeb mam li hais rau hlob Vaj Tuam tias, Ub hlob, twb yog kuv nrog koj tuaj, yog tsis yog nrog koj tuaj ces ntshe kuv tuag lawm. Puag ta kuv zov npua tid, es ua cas thaum ntej los ua cas tib tug twm npua txoob txhos paug, ua cas kuv yawg laus tua kuv rov qab ntsia khav khav ua cas yog tib tug phaw kauv kaus tawm dawb paug. Ces kuv tib phom rau ces zoo nkaus twb zaum ntua rau ntawd lawm, ua cas kuv mus nrwb ces pom tib pawg ntshav tshiab tshiab xwb ces yeej tsis pom tuag rau qhov twg li. Ces kuv txawm xav hais tias ib pliag zoj es kuv los tim chaw nyob no yog koj los ces wb mam li tuaj nrhiav. Ces ua li cas cia li muaj tej xwm txheej zoo li no li lawm xwb. Ces hlob Vaj Tuam tias, Ub, ntshe puag ta nws twb los thab koj tid, es koj tua nws lawm, es ntshe nws thiaj ua heev npaum li no rau wb. Ces Xeeb txawm hais rau hlob Vaj Tuam tias, Ub hlob, yog tias tuaj mus yos hav zoov txaus ntshai li zaum no xwb ces ntshe kuv yuav tsis thov tuaj ib zaug ntxiv li lawm. Ces hlob Vaj Tuam txawm teb tias, Ab, nim yuav ntshai dab tsi os? Kuv twb ua khawv koob li no rau lawm nyaj yuav tsis ntshai lawm lauj. Ces nkawd sib tham li ntawd ces nyob rau hmo ntawd ces nkawd kuj nyob dhau hmo tag kis pom kev nawb. Pom kev ces nkawd kuj tsis yos hav zoov lawm. Ces nyob rau hmo ntawd ces nkawd ntsib tej teeb meem xwm txheej li ntawd ces nkawd kuj tua tsis tau ib tug tsiaj dab tsi li thiab. Ces nkawd nyob pom kev ces nkawd kuj los mus tsev. Los mus tsev los nkawd kuj ntsib txoj kev noj qab nyob zoo tsis muaj mob tsis muaj nkeeg li cas rau nkawd tus kheej thiab. Ces nyob rau zaj no ces kuv muab tham coj los xaus tso tseg txij no xwb ib tsoom mloog sawv daws. Es kuv thov ua tsaug ntau ntau rau nej lub sij hawm muaj nuj nqis nej qee los koom kuv nyob rau hnub no los yog zaj no thiab. Es txawm muaj qee lo kuv tham tsis tau lom zem los thov nej cov ua niam ua txiv ua phooj ua ywg nej ho zam txim pub rau kuv thiab. Thiab ib tsoom phooj ywg yog leej twg tsis tau mus nias lub pob subscribe txhawb nqa kuv los pab mus nias rau kuv thiab. Es ua tsaug ntau ntau rau nej lub sij hawm muaj nuj nqis nej txawm qee los koom kuv nyob rau zaj no. Es peb mam li sib ntsib dua.